Kana, sige, bagra. Dagan, i-shoot bagra. Dagan, sige, dagan. I-shoot. Kana, kabir, shoot kabir. Agoy. Go kabir, go. Sige kabir, sige. 1, 2, 3. Oh, kana, ilog na yun. Sika. Kana, iluga kabir. Kana, sige, oy. Kana, i-shoot. Oh, sige, nung. Agoy, sa naman talaga naman. Sige, fight, dagan. Sige. Oh, kana, pasa, dribble. Bagra, kabir. Bagra, shoot. Yeah! Oh, position. Tarong, ha. Bantay. Oh, kana, sige. Sayang ah. Sige, bawi. Relax lang. Langasan mo yung mga bata, oy. Kana, sige. Yes, shoot tulok. Lipayan ni Bikay. Yes. Oh, isa pa. Kana. Yes, ay, grabe, palduan ni Bikay. Oh, grabe siya. Go, madayon. Sige, Team Bagra. Ay, nakashoot na po si Kuya Jumare. Dapat na po natin hindi natin majoryo, Kuya Jumare. Kana, sige, nong, shoot nong. Pasa. Sige, Kuya Nono. Agay, nailog. Sige, ate. Sukol. Ay, pangwalo pa na sila. Pag basta sila karon. Sige ka na. Sige. Tarong nong, shoot nong. Tarong lagi nong. Kana. Very good. Kana, sige. Oh, kana, fight. Sige. 1, 2, 3, go. Shoot. Sige. 1, 2, 3. Kana. Again. Oh, sige. Next. Oh, sa Mabikoy, ha? Oh, gabi mo bata, langasa. O, kana, bantay. Sige. 1, 2, 3. Shoot. Agay. Gamay na lang. Tarungan pa ninyo. Sige, relax lang. Baka snack lagi mo karon. Sige, tarungan yung taon ninyo. Yung tao, wala na ba ko ipampalit o bogas. Kana, sige. Agay, gamay na lang ginawa. Pagikalagot. Sige, kana. Sige, pugi. Kana, sige. Depensa. Kana, sumbaga. Aida. Kana, sige. Kana. Agay, gamayan na lagi pang. Kalagot, sige, bawi. Kana, nong. Sige, nong. Pasa, nong. O, kana. Tulaok. Agay. Kalagot, sige. Kana, bagra. Shot bagra. Tarong bagra. Kana. Back to back, bagra. Sige. Tarong. Bantay. Apura. I-shot mo na. Uy, sayang nga. Nailog na po. Sige lang. Hindi pangising-isi na biko hiyat. Basic ka karon. Sige, back to work, people. Panigoro, Team Bagra. Charot. Kana, sige, tulaok. Daga, ayaw. I-shot ka na, nong. Agay, nailog na po na bulak. Kalagot, nagbantay mo. Subagonta mo ka na. Sige, tarong. Pasa. Sige, kana, dribble. Pasa, shot. Agay, sayangan naman taon. Pagbantay na mo, pasi mo karon. Baliktad mo karon. Tarong ka na ninyo. Anong saan eh? Sige, kana. Agay, daon sa namin taon. Hapit na mahuman ang last quarter. Daon sa namin taon mo. Oy, pagtaon na mo. Kana, sige. Ayaw po yung ipahilog ang bulan. Mura mo mga basi mo karon. Kaganin ako nalagot sa inyo. Tarong ka na ninyo. Alagot. Ay, may pa ni mga dagahan ni diri ay nalingaw mo. Mga gwapa ninyo sa gabi.